sharawng, mai hkra kani pring hkrit tsang n ra, Yehowa woi awn. ဒီကနေ့ ကျမတို့ ခရစ်စမတ်ပွဲကိုလည်း ယခင်နဲ့အတူ အားလုံး ပျော်ပျော်ပါးပါးနဲ့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခဲ့တဲ့ ခြင်းအစီအစဉ်ကို ပါဝင်ခဲ့တဲ့လူတွေအတွက်ကော၊ ပါဝင်နိုင်တဲ့လူတွေအတွက်ကော အားလုံး ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ ဆုံးသွားပြီး နောက်တစ်ပိုင်းအနေနဲ့ ဒီညပိုင်းအစီအစဉ်အနေနဲ့ ကျမတို့ ကချင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ကျမတို့ ကချင်လူမျိုးများအားလုံးအတွက်ရော၊ ဒီစစ်တိုက်နေကြတဲ့ စစ်သားတွေရောပေါ့နော်၊ အဲ့ဒါတွေရော ဦးဆောင်နေကြတဲ့ လူကြီးများနဲ့ ဒုက္ခရောက်နေကြတဲ့ ကျမတို့ ကချင်လူမျိုး ဒုက္ခသည်အားလုံးအတွက် ဆုတောင်းပေးမယ့် အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဆုတောင်းခြင်းအစီအစဉ် ထားဖို့ရာအတွက် ဆုတောင်းပါ ကျမအနေနဲ့ ဖွင့်ဆုတောင်းပေးပါမယ်။ ကျေးဇူးတင်ရှိပါတော့ ဆရာ ပြည့်စုံတဲ့ အမှန်တရားရေး ဒီပြောရဲ ယေရှုခရစ်တော်ရှင်ရဲ့ ခရစ်စမတ်အတွက်လည်း အမြင်ကြီး ရောင်းချမှာပါ။ ဘုရားကြောင့် ကျေးဇူးရှင် ဒီကနေ့တော့ အတော်လာ လာလို့ပဲ ကျေးဇူးရှိပါမယ်။ ကလာမပဲ အကျဉ်း ဘောမုန်တော်တဲ့ ငါ နေတမောမော မိရှာနေရောင်း ငါမတူ ကျောင်းစီရမရမတူ ရန်ဆက်ငါနေရ ရန်ဆက်တဲ့ ငါ ရှင်ဒီဖဲမနီ ဝအန်ငါနေ ဘောငါနေရောင်း ငါမတူ အကျဉ်း ဒီနာ ကလာမပဲ ကပီ လောင်းရှောင်းဝိုင်း အကပီ နေမှာ တာ နတူ ဘောနာ တကယ် အရောင်းလောင်းရရီ အကယ် ကောစာဒုရှင်းပေါင်းမိုင်း နဝဆောရ ရှူရှောင်းလောင်းလောင်းရောင်း ဟန်စာနေမှု ဒီနာရစဖက်စရာ ကနေ့ ရှိတာ နတူ ဘော အရောင်းလောင်းရရီ မြန်မာ ယောရှု ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ပါမှာ ခရအောင်တော်မှာ ဒီကနေ့ ဒီကနေ့ ရှိနေတယ်။ ဒီကနေ့ ဆက်ဆက်ဆက်ဆက် ဒီကနေ့ အောင်ရတယ်။ နေ ဒီပုံတာ မစားတဲ့ ချောင်းလုံးတွေဝိုင်း ဆိုရ နဝဆိုရ ချူရှောင်းလောင်းလောင်းလောင်း စာရည်မှု ဒီနေ့ ရခိတဲ့မိသား အနည်းရော ရှာ တော့ ပုံတဲ့ ချောင်းလုံးလောင်းတူ ရှင်းတဲ့ ဒီနေ့ စာရည် စာ ဒီမှာ ကျမတို့ ဆုတောင်းခြင်းအစီအစဉ်ကို ဦးလေးဦးလကျော်ကနေ ဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဦးလကျော်ကို ယေရှုနာမဖြင့် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Ga i, chyinmi tsun yu ai ya yawng, yawng chye hte maren, dai ni hpang jahtum re dai i, anhte a kaw mani dai i, hpyen laba hte up nna, anhte Wunpawng mungdan asuya nga ai daju de shang wa ai, shawng lam kaw nga ai, anhte na share shagan ni mung grai jam jau hkra re na ninghkap taw nga ai de. Ya hpyen man masum kaw na e hpyen gun 2000 jan ram, ya lung wa ai, ntsa lam kaw na mung di raw ga ya, npu kaw na mawdaw kaba ni i dai hpri shaprai bang ai ni raw na, shanhte gaw 7,000 na hpu na lung wa ai ya, gara kata, mungdan kata kaw na ni nta maigan dung nga shara shagu na ni yawng akyu hpyi na matu i, mayat sha shanhte message ra ai i. Rai gaw, anhte mung ndai gaw e, maigan de dung nga, anhte Salt Lake City kaw nga ai, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe kaji mayu ai, anhte galaw ya lu ai hpa n nga re majaw, Karai Kasang gaw e anhte lahput hput di nna, gaja wa anhte a amyu na gam ka hpe Karai Kasang galaw ya yang sha mai ai i. Ya, hpyen hku na lajang da ai mung anhte nga ai n-gun atsam ram gaw yawng lajang da ai i, anhte lagaw ningla ni. Rai nna kaga, kaw na, rawt malan ai n-gun ni mung shanhte wa kadun ya ai. Rai timung, Karai Kasang n lawm yang e, hpa mung n byin na re ai majaw, nambat langai gaw, anhte Karai Kasang lawm yang sha, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw yang sha, mai na re ai majaw, dai majaw, anhte hku na dang di lu gaw, yawng gaja wa myit masin kraw lawang mahkra hta akroi anoi rai nna e, Karai Kasang gaw anhte yawng hput di nna e, akyu hpyi ga, ngu nna ngai kaji mayu ai. Gaja wa machyu pala lapran gaw e gasat nga ai, ndaran rai nna kashung nga gaw e, i, asak si hkam nna gasat nga ai, hpa lahka n lu n re le i, grai jam jau hkra rai nna gasat nga ya gaw, n-gun n tan ai i, n-gun, sanat laknak manu mana, aru bun nna ai, sanat kaba raw aru bun nna ai, mawdaw kaba hpri shachai kap ai hpa ni, nbungli, ntsa kaw na nbungli rawng na matep nna ga wa re ai majaw, grai yak hkak ai aten re ai. Ningbaw ningla ni chyawm gaw i, shanhte gaw tsun ai le i, myit n kaji na hku, rai timung, anhte mung shawa ni chye na ra i, dai majaw, gara kaw ma nga ting, anhte gaw langai sha re ai majaw, tinang a myit masin kata gaw, gaja wa, tinang a amyu hte mungdan a matu ya, yawng asak ap nawng na galaw nga share shagan ni na matu, ningbaw ningla ni na matu, Myen asuya hpe mung i, Karai Kasang a tsawra myit hte shanhte ngwipyaw hku na, htingram lu na hku, anhte shawng lam kaw nga ai, anhte a ningbaw ningla ni, anhte na hpyen ma ni hte i, hpa n chye na gasat lawm nga ai, Myen hpyen la ni na du hkra le i, yawng masha re ai majaw le, adika gaw, madung gaw, anhte hpyen majan ndai hta e, anhte awng dang lu na matu, anhte share shagan ni kaja wa nan machyu pala npu gaw i, asak mala shala rai na, n hkrat sum mat na matu, myit kraw hta kaja wa, aja wa, akyu hpyi ya ga, ngu na ngai hku na lajin yu ai. Dai anhte yawng kaja wa nan hpun di na. Wa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying tsang hta. Sum shalai n-gun rawng ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Wunpawng mungdan hta i, anhte amyu ni lu gring ai, anhte amyu ni lu la ang ai ahkaw ahkang, anhte hpyi ai grai nga sai. Rai timung, anhte ya du hkra asak manu mana anhte htum hkram na anhte gasat nga ai Wa Karai Kasang e, ya dai ni na aten hta gaw, December 25 ya shani gaw, anhte hpe i hpyen n-gun lahpa hte hku nna anhte hpe gasat wa Wa Karai Kasang e, dai zawn re ai hta na anhte ningbaw ningla ni, anhte na hpyen ma ni, anhte hpe gasat nga ai ni hpyen la ni, mahkra ntsa ngu na Wa Karai Kasang e, ni yan Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang e, ndai zawn re ai aten hta e, nang Wa Karai Kasang anhte hpe makawp maga la ya rit, nang Wa Karai Kasang n lawm yang ni, anhte hta uma n lu re majaw, nang Wa Karai Kasang anhte hpe Chyoi Pra Wenyi bau sin makawp maga ya rit. Machyu pala lapran kaw na anhte hpe nang Wa Karai Kasang makawp maga la ya rit, ngu na, hpyi na matu gade n lu n dan ai rai timung, hkye hkrang la yu Yesu mying hta e hpyi Wa Karai Kasang e. Christmas rai nga, anhte Wunpawng mungdan na dai ni December 25 hte Myen ni ahkying agang sat ai nga hpe chye lu ai, shawng lam de dung nga ai ni hte share shagan ni yawng anhte ni bawng ai, tinang buga hta nga ai, hpyen yen ning tsin yan ni, anhte magam kaw nga nga timung, galoi mung dum nga na, grai n jaw ai, dai ni mung anhte atsawm sha hpyi hkrum ai e, yawng Christmas rai u ga. Karai atsam jaw ya.